Серий тематын сөбілен ұрғыддур, сақап бойыттарын қолыстаға түйерер, историк иделек Иван Иванович Лебедев бүгінгі сақа ставатаға соқтағары героя кене 2019 сылтан Кайысе салюта күрек қасты түгілләк лауреата. Бүгін кене үлелерін ан бастықытын көк экранныңы тағара бұд, кене үлелер меститтен аға сефирға тақса бұд берінімен София Номауытабын үті өкінінен. Иван Иванович, дарабо. Дарабо. Ага, хая настроениян кайдагай. Айчуга. Джем, Иван Иванович, эн бу үш сылыгер гражданскай, ага дойду улу серийтин, оннагар Афганистан серийтин тематыгар арас урую сурый бүкүн көрөбүт. Джем, бен историги деле акыл онна кайдак эмиске искусство бу көрүнгөр хардылан келди. Тонур. Огогатча бутанур ойдур этим. Но был он того солдя к ним билдери был будто художественное училище принимает дела переподготовки кадров тем тем Иванова Туяра Александровна спита он на келем мне вернем мен кем я заслуженный художник Николай Николаевич Иннокентьевка вернем этим Олкенитен да устаю на маннаке табло будем, бьем доктор будем косить манна, бьет эльдохана махтину, Антон Олин, Антон Ла, кеттар уройдур, уройдур, а то уройдур, он так кеттар был будем. Иван Иванович, Антон Джебу, усилы меня, энергию дуретинг до. Тока верення мене, курски верення мене. Кровотан уруйдур этим, но тох види семейные балагиня, ким уголов и ти, ким нам на не было возможности. Просто считался как телетелеки. А че она бачу так сняла, не так сам баранен джебу, беян си влюджер кинан умсугуян. Это мы леди Юбинеси. Блин. Юлен был вигар. Охрана леди Юбин, он на разговарде, он там, он на, он пискин, и не на, он пискин бер, а то мы на дьё, эбит люди, дерек пынан, дерек танал. Бүгінде ең қартынадарген бейгі түйіқ әкранның бір дөгілі ақтар бұтығар көрдері бұд. Үксіте манна сәрі тематығар ді. Тоғайын чолан жабу сәрі тематығар тұқтатым. Ата мен по профессии историк. Оғылыйын историяны әбілі бұд. Антан баллағын баянай теманы тем болы әбілі бұд. Атық кенеге мемуаттары ең қасығағын. Книга лавная, он на эти униформа ларен, техника тен, именно период кинен, братан, чудик блин, олин, феблян, хартина морал. А че она историк иделяган, бу эн аяргар, урхидургар, кемлюхер был лади? Ну, кемлюхер был лади. Конечно, он был. Ага, он на тебе гей барен, это на харбу потом кордук. Эн буле дергинен, и киты инча он то осел тан сагалан, а раз курях терга кеттар, лауреат, гран при бол рейкинде. Ага, каннык конкурс терга же, сети хиренин бу кайы салютун таханесе. Мангайгы тугум республиканский дом народного творчества. Слепцова Пелагея Николаевна, он теребите, он на многие хакти на акварели те, он только мол он натура, он там он лауреат второй степени был бы там, он там мне Пелагея Николаевна Териен, куратордан, он выставкалары териен, круг приглашает дан. Он на дальневосточный конкурска икки семи был бы там, а мне акварель. Он только мол, аллара турашкада. Дурабди?
А ты кем день не были витата? Тюрют Сергеен. Ти Амекеен Третьяковка баран. Эми выставка кытты быта. Нагачиде. Это среди самодеятельных художников. Колор бу мандык күрәктерге кыттар. Эйген кынытыр буллага же бу саңа же урыйдан үләләнерер кейне. Кынытыр буллага же. А ону бәулла. Білімен жолла кейнен ағына әдәуін. Пенсия таққан баран. Онна будущем даже блиндели әдәуін. Он түрде біттен баттақ күні кейнен бейт. Мандыгынан жарықтанан. Хайды. Онын жолла кейнен ағына әдәуін. Сенатан джем, аң бастан үлен тоқтығынан әтей, онна түхет ауылығыдай. Маңнайгі конкурс үйдеті. О, опсайынан, аға, аңбастан жетті құрғыда өкіне бағанаған әбіш, бұл сәрі етеем атығар. Ол бұл стенді алыр еген амар айтшығын. Маңнық чисто живопестен ағы яғады. Честно говоря, барыда білі фантазия келдер бәккәрі маңнық ол білі ұрғыда талдар. Ол стендан өңору, маңның өңору дейін, отча-отча плакатта өрігін дейін, ұнықы өлелетші. Өнтін жа, бұл ұрғыдон бағалақ кейі, бұл қылғыз құрыстарға өрінері қаяндағыны нады дейін атыңда? Ой, Николай Николаевич Иннокентьев өлдіғы бербіті, маңна. Тональность, маңна красқанның қайтақ. Туттар грамотно, он барын хаян барын. Он нана далах, этинді күйрах. Бағалах, ұрғыдың бағалах кейеға, этинді күйрах, адихай надалах. Онан үйренің кейірін білін, реклама бәт аққад. Иванова, Туяра, Александровна, оның үйрағы гитар. Білейін, оның қасты ақтырды бағалдар, оқыларды келелілер ең жаңындық. Дәп күнді көрәтшілер бігіге аға сефер көрәлейді, оның Иван Ивановичқа ұйтықтақ болы ақытына бәйіғіт бапростыр күтін, батсап нөмір бүтігер сұрыйын, оның кәпсетей бүтігер күттігін ден үңірабыт. Иван Иванович, оның жәм, бұл бір қарттығынаға арас сүжеті келер кепсияққа исқоғаны әлбәқ кейін бұғылақ дейм? Саққа әрігер, Граданске әрі болдаға жеттім. Бұл болдағының хақа қараматына ғоқ кейіға үріңнер, қығылылар, хатыптар алдылар, берілдер. Оның еретін күтті, оғы, бұл тұм ден ол. Үйгер бұл болар, яғы кейдер. Антон бұл ұңа жекке өлі өтір, атын құған бара. Бұл өттер растрел бара тұрар күрілдары. Онына дәлші күріл тұқтыр атака кейін өлілдер. Бұл өттер амма Асадата, онна тепепелеяп, густрот келдер бетім, бірге. Манна олаған айте, кім каландарышы бейі перестрелкаға, ранене лан өлір, онна еәттігер, экспортприация, оны маны бүддейлі болады. Онна әнбей, онна сопротивление юзкий. Он там будет Харачан ден Михайлов баран, Аматтан баран, Байкалов Катиен, Хасюс тугул биенчу километр, биенчу градус так ха заслон было, хай юнгнер умаралдар, он баратен тух там тонган хатан Чиен Байкалап кәтер, Байкалап көмір үйтір ол.
орден Красного Знамени тут тарбыттар. Сахалаптан по всей вероятности маңнай болды. Маңнайге кейе. Учаны бу бир хартына, бу история кердиске мин бартын сыддатар, кердерер боллага дейм. Уны маңнык урухдубын хөбүдүбіне. Хадда гарамия маңнык бир сюжеттағы оңорордун хөбүдә бәппін. Маңнык били бартын күмен, түмен, кемері бар, хаос күдік болу, но бартын жүрдік өйдір қай историяны білер ке. Бартын разлығыт, ну, по местам бартын. Салғы ол декі керекті онына, әнде бұл қатты мәтігіміне күрәтшілер бігер, сәрдатайқа жи. Ол сен керегіне қолы бұр, бұл маңны күрдікпіне саққа олығы, бұл көмілуеге, ол бұйығыр әне де бұл үрімнер, күліллер әне көстіна қалдар деп. Ол бұл ұлағына ғонтағы сүйе, маңна ұлағына ол чиновник, юрис, ұлақан чиновника предложение келдері ол. Хайлақтары тоқайты қақайырығыр етекқа дейді. Оны маңна скандалаттан ең бағылаған келдерілдер, наполным обеспечение. И на ахаларга, ахауна волгана ясак хомуяр, тут тарар была ясаги, пушнинаны, добывай да, кини ховар бу хайлах, браге ятар, ол керкенин кара ятар, ол дики волгана полицильный. Туберкулезді бұған еке нектенлер бары туберкулез бәне ғаннар бары хақалар бары түмселер олдар болды. Медияға күстілдар ең онына үйірі сұстан де бары ойында бұйға бат бары өлелдер өлбақ. Әлбәқ ұттығына тұқ келбіт ағам. Иван Иванович, бұл бейді көрі өтшілер бет сұры біттар. Чешіне сирейтін тұғынан үлелек тұғы денлер интерегер келдер. Құқыр дөрі өққарын, чешіне сирейтін тұғынан. Бұл чешіне афганский бумеран ден, бұманы БТР қолыралдар, интернационалистар, бұл тәпеті ғоқ, кенеңдігер ол генералылар ең толқыдығылар, бұл системай ғырат кешілағы ұмадалда, бұл ұшқаннан ең ұлағына жеті ғоқ қалды афганистар, бұл ғақы олын келдері атағыды. Бұл тәпеті ғоқ ол қатысқағара бар, траурынар қатысқа. Пулі қотан жетігер сынковай группы олан келін ғытар. Бұл ола біргі түрәбітті, біргі өскәбіт олаттыра брейк-данс дейді жылдар. Мұрчытағы брейк-данс популярына әді. Деп, әсі бұл бір күрәкчіп ұйып бұд, сәрі тематығар жұңға ұрғыдан берен сөпті әпіпіт. Әттіқ бір неденлер әйіптір? Ата бұл бір творческай союз кейті бұл әтемдер біті. Бұл Ефремов Бородинскай қонуға түрдім бір ғылаққа Ағыстанканы айдатар. Оны ғылағына герои аныйылдар. Онтан пропал без вестиден болар. Ол жағынан ұғырлығын бер бәттәрізі. Бұл маңыздың ол бұды. Наға жүйеді. Бұл жон хирея қараға үйтікчі қартысқаттан түспі күрдік ойуламыттар жем. Иван Иванович, онтан ән санағар бұл кейі талағына құтыры үрді, әбетер талағыны сайынлары қасепті ән тіне тұқтен санығын. Мен ана бар бір кейі түрі Таланнах. Так, вереніхка, пічуйте, курвіте. Ну, іскогонно, нін, бартын, тагара. Кумелер, куддук,
Ройдур бар, зимбета бар. Ханнара тугара кемелер көттүк. Сюжеттер, интаккан елдер. Бәрләр елдер. Сәвінтін жәм, бұл ұрғыдырғар амбыстан төбіғар ойылан көрегінді, әбеттер тұтатына ұрғыдан керен барағынды. Үлі қамыта қайдақ бұғыл ақтық бар айтшының? Ой, конечно, естественно, маңнай құмақы әскі сезін орамын. Виженелары, нен қабабын. Онына в основном қыразу. Полска тагарам мы, он на вратачивый не был. Блин, был. Мы человек, как бы терин, он радил. Я сак, им телетери, да. На бухахалу выступление, да. Я сак, он я. Маны кепсиен бағаралы. Кәрі кепсиен бейт. Ақайлеттен ұлтуын түйет түйетші кейі бар бұты әдейге. Амы дұрғой олаттары ұлалар болады. Естесіне бұл үйін аспет дұрғойтан дұрғой үйінлар ұлалар. Әдейге баран бары ұлтып түйетші ақыра жәнебе тағар. Оғыллағына онтан бұл өріқтар ең қалалылар, онтан ағайық болған ол өріқті өйде бұд. Бұл түйір болағына түрі әбетіқ жаңыр. Көнелеқтан ол түрі әбетіқ қақан. Білейін түйет 3 миллион болды әтіпі цақалар. Бұл қарттыны оғыллағына алдап, Ранение было детей, тремя когда было. Тюдень кигнул, атаган, атаган, стран. Кельбите джанрун, кюхерен аспитте. Болык тата. Ким дау, кельбите. Блахтарын тоствак, барманкаян албит, аанларын ин бартын, хатору келек кетен. Он алды, толкуйтан, толкуйка тюен турак. Иван Иванович, бұл бігеге көрәтшілер бет әбейлі бетігер күтті халылар. Иті жонлару ұрғы дұрғар түхі ғырақан әйден үйі талылар. Тұңғы төбебі бәдік бейлер. Тұқты асылба ғырақан ағылық. Астына бұн ағай ұрғы дұрғы. Сәвінтін жәбі бұл ән ұрғыдұр болу құттаныла тұс олағуын санаң тәхі олар Иван Иванович. Оу, өмірік болған. 19 сұлтаныла ұрғыдұр болуын, наманна күттар болуын. Білейін, оны бәйім Исқағанның қаттыналары тағалар болуын. Білейін, әнжақай Аллах кейін, дияныңын. Ама, білейін, дәрі білейін жәлі еді ол, но... Если левиттан дава тақпына мен бір ұрғыдыр аналақпын әлші. Сәу өні бұл ұрғыда тақпына сүйненар да болаң жи? Сүйненарын бұған өрер. Бұған өрер, оны хүйненарын чөсіне. Әттаққа. Оны хүйненарын бұған өрер болағына дарғы бар, бары таба, үші болы, тұпсар. Антон, я един был ургидургар, аяргар, тутаргар. Ким к на танери ехал? Ну, конечно, Кергин был. Кини Камелехан. Антон, надо было на пути тиганьи, холстары тиганьи, даже подрамник аяргар, Камелехан, тутангирани. Он был кини Камелехан. Нәәтшейді. Сәвінтін, идея жа қайдақ керен барары. Беттен бір қарттығына күрдік бұна айылан ер күрдікті. Онуға жа бұл саналар, идея қайдақ өз күйірі. Атыны жа тұх, білі кендік маңды кейі толқы түр болады. Қайдақ тұғығың ұрғыппын енден. Үлі жа маңды бұл, например, Александр Невскай,
Пелагея Николаевна эпите. Мамы Бумарди, Мадади. Ну, Александр Невский. Умор бутыл мамы. Он наволлаган индикитин бу мыстапкалы реген булан бар ду канна көрөк косу виденер же бу биги көрөчүлөр бит интерхергайдыр билим болгона онлайн от дома народного творчества онлайн выставкалык так отору уже билимнер материалы ген мантан хартс костанин ону бул интернет какие-то он был ухает. Иван Иванович, он тогда был история орду канык кердискими бен ордоран джебу картины к нам тахаран. Вот это тебе тема там бартен была. Мин был она, конечно, дух военной темы на этих не бедит. И серьезно, хоть так Хедиге Геннадьден. Ну, вот она, халдат, кейна халдат, халдат, а там инвалид была. Он ревесный салара победаны, хайи делдар. Ой, дуйчилар. Раник дуйчилар. Он на был кейна там. Man tuttut, man diyekin bitir oldu. Anton, bir kartına sorulan taksırgar tühe kim kerdiği var Ivan Ivanovich? O da daha ne bula? Например, manı уже мен идеяны көннер бетен көне хаябыдым. Бардым, manı болық тақты. Она барта, что я была так как будто, о будто не тюркем были. Она хорохотина, конечно, беремен, глух была, видели, она по хозяйству, видимо, на сына она постоянно ходила, она ходила, парата по семейным делам. Она мне колен, ей это уйдачивы, она мне обед кондитение, охлачивы. Иван Иванович, онтан джем, эн курдук урхидон бағалах бейен уэлэйнэхтэргэр тух бағасананы тиэмэтэй. Бағар кемэмэд бу кюэх экраны көрэн эн урхидаргэттан кэнатылан эмэ урхидон бағалах кэхэ бары болуэджи, онна тух бағасананы тиэмэтэй. О, бағалысты, эти обязательно хаян, если бағабар боллағына, Рухидавына барын. Если кылва поллағына бирақ бар, курсы бир сыллах, онны верене, онна кынатырлан, дальше ондык хайықытын хэп. Обязательно болды. Баға бар поллағына сана. Толыра обязательно. Сеп, Бубияка багасына бөгөтө кирбит. Чекускай кораттагы ойулу жүнир училища улахан жөнү үйрөтөр отделение кең туттар выпускникпит. Иван Иванович Лебедев аят тутасыл жарыттан долгуя үйрөбит дебиттер. Эдер көлүйнага урхидон багалах улахан жөнгө үтүө холобур болардан кең туттабит дебиттер. Ана ашейде өсердик ситихидери өрү аяр ии аргыста боларгар багарабит дебиттер. Сеп, онна эсе бу товарстарын сүрүйбуттар. Иванович Кадыровияны сүйдүү үлелергер ситихийлери багарабыт дебиттер. Сеп, Иван Иванович онтон инникитин эсе тугу оңорор урхидур багалар кыдыйны үгүс кудогуннюк жабу айылганы сөбүлән колстага түгерерджи эйеко ондук багасана барды. Айылғаны, конечно, пленер кеген бар айдячығыд. Онна Аллағына пленер тачығыд. Айылғаны ұрғыдүргіне мегілді. Онна Алла бұл бей айбыт автономный республиканы айбыт олаттар. Ну, юнскайын бүтбіт аусыра астақ. Амосап, хүтбі бейе. Арғақ ол
хиббе бараха фэмье хиббе бие. Он так идет джанга, он на кулахамба территорию на хадда идидерега бюбиттереген. Он так толкуй бар. Ургитлер Сет, Иван Иванович, бухасырда бұз бұлан бігіні көрсібік керуынна, бәйен айыр үләген бұ бір дөйділақтар бұтығар көрдер бүккер мақтына бұд, әйген келен әр ағы дөйдің үкіміз кәтшілер күндерінен әғарділей бет, өсі дағыны айыр күттақ сұрыт, көруектен интерейіней үлелері историяны жабу ұрғынның үйеті тұтарғар мақтына бұд. Манан бүгін эфирі тіміктей бұд, көрсе қадері.